Tere ka minu poolt. Et natukene üldisemalt soomukatest. Et soomukad on väga vana loomaliik ja Eestis on neid 4 liiki maailmas üle 400. Ja kõige enam tuntum on selline hõbedane majasoomukas, keda teatakse ka nime all hõbekala. Et kindlasti on paljud teda näinud, ta armastab elada nisketes paikades nagu vannitoad, toaletid, sest ta vajab oma elutegevuseks sellist nisket ja sooja keskkonda. Ja putukatele iseloomulikult on ta siis hästi süge sale, pikk, tal on 6 jalga, tal on ees 2 tunnalt, tagaosas on 3 tunnalt, plus veel 2 üksed lühemad. Ja tal on külje peal külgedel on ka niisugused väiksed karvakesed. Teine, kes meil veel kodudes elab, on kodusoomukas, aga tema on veel pisut suurem ja pisut hallikam, aga tema armastab veel enam sooja ja vajab vähem niiskust enda elutegevuseks, mis tõttu ta pesitseb peamiselt köögis. Nad armastavad süüa sellist tärkliserikast toitu, nagu polüsa haridid. Nad on väga liikuvad, väga vilkad, armastavad elada niimoodi pimedas, varjatud kohas. Nad väldivad valgust, et neid näeb alles siis, kui sa pimedas lähed pimedasse ruumi peale, tuleb olemas ja nad silkavad minema. Ja kui sa näed ühte putukat, siis sa tead, et neid on sul tegelikult rohkem. Ja nad liiguvad tõesti väga palju ka ringi otsides, kus on neil nagu parem olla. Nüüd tuleme selle juurde, kes on paperisoomukas. Et Eestis esmakordselt teda märgati ja talle anti nimi aastal 2018. Et ta on üsna uus liik meil. Et mul on siin ka mõned küünised. Et ta on pikem, ta on 15-20 mm pikk, et ta on palju pikem. Ta on veidikene, ta ei ole, kui majasoomukas oli selline hõbekala nimetusega ka ja hõbedaselt läikiv, sest tema on üge hõbedane ei ole ja niimoodi ei läigi nagu hõbekala. Pigem on ta pruunikam, võibolla kergelt laiguline, siis on näha tal ees need pikad tundlad ja üksed narmakesed seal näo juures külgedel. Ja siis taga on 3 pikka sellist oora ja 2 lühemat. Ja taga osa on tal pisut ümaram kui õbekalal. Ja ta on saanud endale siis ka ingliskeeles terve rita väga toredaid nimesid. Siis tema elab ka kõikides pragudes. Ja kuna tema vajab oma elutegevuseks palju vähem niiskust kui teised soomukad, siis ta tõesti elab siseruumides kõikides piirkondades, keldrist pööninguni, kõikides panipaikades ja üldiselt kuskil pragudes, kus saaks ennast varjata. Ja liigub siis jällegi öisele pimedal ajal. Tema tüüpiliseks toiduks on jällegi tselluloosi. Tema kesksool sisaldab neid tselluloosi seedivaid baktereid ja ensüüme, ja ta võimaldab tal seedida tselluloosi, kui ka taimsed ja loomseid valke ja süsivesikud sisaldavad toitu. Tüüpiliseks toiduallikaks on paper, trükkised, joonised, fotod, etiketid, eriti meeldivad tärklise gelatiini või orgaanilise värvainetega kaetud materjalid. Siin kõrval on üks tikutops, kus see must trükki värv on nagu tikutopsi pealt ära söödud. Aga see punane ja must trükivärv, mis on punase peal, ei ole nagu maitsenud. Et ta nagu on nagu valiv ja eriti meeldib talle just olema tähelepanud must trükivärv. Aga ta sööb siis ka raamatuköites liimi, tapeediliimi või pastat, nisujahu. Neile meeldib ka mikroskoopiline hallitus, käsitsevisel tekkiv rasvane pinnamustus, aga ka suhkur ja kohv, te võite leida enda kohviautomaadi juurest neid. Ja nad võivad rünnata siis ka tekstiilesemetest nii lina, viskoosi, siidi, puuvilla, üldiselt ta ei söö villa, aga selle augu täidab veel
teine kodukas ja riidekoi. Et nad võivad süüa ka inimesest maha jäävad prahti nagu juuksed ja surnud nahka ja nad võivad süüa ka oma väiksemaid suguvendi, kes on siis näiteks kas vigastatud või surnud või siis ka meid vastse kesti. Ja kahjuks on ta väga, väga visa, ta võib püsida elus toidute veeta, kuid on väidetud, et isegi aasta. Mis teeb ta väga kõrge riskiga putukahjuriks mäluasutustes, sest meie keskkond on oma elutegevuseks ideaalne. Ta levib peamiselt igasuguste pakenditega, kõik võimalikud paperpakendid, kõik kaubapakendid, võib-olla ka euroalused, on märgitud ka kasutatud riideid, kõik, kuhu vahele saab pugeda, et oma muned munada ja siis nende munadega ta niimoodi reisibki ja on uutes paikades. Et ka Eestisse on ta kõigepealt teda märgatud just nimelt uutes majades, et kui ehitatakse, siis ka palju ehitusmaterjali tuuakse ju sisse mingites paperpakendites, papppakendites. Ja niimoodi on siis need munad ilmselt sattunud ka uus elametasse ja ongi ta peamiselt algul olnud uute majade probleem. Aga praeguseks on ta levinud juba ka korter, nagu väikesemate eramutesse ja vanematesse eramutesse, et ta levib väga hästi. Seda tüüpi putukate küpsemine nõuab väga pikka aega. Nad vajavad täiskasvanuks saamiseks isegi võib-olla 2 aastat ja sõltuvalt keskkonnast võib see võtta ka kauem aega, et ta saaks täiskasvanuks. Ja temane muneb kuskil 20 muna paar korda aastas. Need munad, mis siin on ka pildi peal, on sellised veidi alla millimeetri, kus on ovaalsed, valkjaks kollased ja siis vastsed kooruvad nendest kuskil 35. päeval. Vastsed on algselt sellised väheste karvadega kuni 2-10 millimeetrit pikad soomusteta, et soomused tekivad neile peale 3. kestumist ja siis suguküpse saavutavad kuskil 2-3-aastaselt. Aga elada võivad nad siis väidetud, et ka kuni 7 või kuni ka 10 aastat. Et siis oma elutegevusel nad siis eks ju roojavad ja vahetavad kesta ja on arvatud, et see võib põhjustada ka näiteks allergiaid, et noh, tõesti nagu reostavad ka peale selle, et nad midagi ka ära söövad. Et kuidas neist vabaneda? Üks on siis kontrollida keskkonda ja piirata nende elutegevuseks sobivaid tingimusi. Et hoida ruumid võimalikult jahedad ja kuivad. Siis on regulaarne ja korras ja hoolas koristamine. Et eemaldada nende toiduallikad, noh, seda saab teha kodus võib-olla, et panna kõik toitained kinnistesse suletatavasse karpidesse ja tühendada prügikastid näiteks iga päev ja hoida prügi ja biojäätmed kindlalt suletavates jäätmekonteinerites. Ruumil tuleks kõik ka tolmuimejaga puhastada, kõik põrandaservad, kõik praod, kus nad võiksid varjuda ja võiksid olla munenud. Mitte hoida siis põrandal raamatuid, paperdokumente, tõsta nad kõrgemale, panna ka suletud anumatesse või siis panna sileda pinnaga raamaturiiulitesse, mis ei ole toetatud vastu seina, sest neil on keeruline aga siledast pinnast üles ronid. Et kodus võib-olla saate endale seda teha, et paned raamaturiiulile klaasi ümber raamaturiiuli jalgade ja tõstate raamaturiiuli natukene seinast kaugemale. Aga kõik olulisem ja mis teha saab ja mis on kindlasti hädavajalik, on tõesti see koristamine. Regulaarne raamaturiiulite ümbruse ja pragude ja põrandate puhastamine. Pragude tihendamine, et võtta tal ära sellised pesitsus- ja sigimispaigad.
siis tuleks eemaldada kõik üleliigsed ja mittevajalikud pappkastid ja papermaterjalid, et tal ei oleks jälle niisugust mõnusat elukeskkonda ja kohta, kus muneda. Et kui te toote koju kaupa, siis laadige see koheselt välja ja viige kohe oma pappkastid või pakendid kohe nii-öelda siseruumidest ära välja, veel parem kui teil nii-öelda pappi ja pakendid kogutegi kohe õue rõdu peale, aga mitte korteris sees. Ja siis tänapäeva vannitoad on kõik juba niisugused plaaditud ja soojad ja võib-olla ei ole enam nii niisked, mis soobiksid majasoomukal, aga tõesti siis vältida selliseid niiskeid piirkondi, kus nendel oleks väga mõnus elada. On räägitud ka sellest, et neile võib valmistada ise püüniseid, pannes niisuguse klaaspurgi väljaspoolt ka, et niisuguse karedama näiteks paberiga ja sisse panete midagi tärkliserikast. Et siis ta ronib sinna sisse, aga pärast ei saa klaaspurgi, klaasi siseküljest ei saa üles ronida ega enam välja. Püüda teda niimoodi kinni. Kuid rohkem on, saab niimoodi teda püüda nende püünistega, millest siin paar tükki sai ka ringi saadetud. Et nende jaoks sobivad ka need hõbekalade püünised, kuigi nüüd järjest enam tuleb turule ka püünised, millel on juba peal ka kirjas, et ta sobib paperisoomukale, mitte ainult majasoomukale, sest tema probleem on nagu järjest enam levinud. Aga püünistest räägib järgmine ettekanne. Et lisaks püünistele saab siis kasutada ka niisuguseid prussaka keelsööte, mis sisaldavad juba putukamürki või siis ka pritsida putukamürgiga. Ja siis paperisoomukad Eesti Rahva Muuseumis märgati esmakordsel aastal 2021. Me olime kuulnud, et paperisoomukad on juba Eestis levinud ja me teadsime, et neid on varem leitud juba rahvusarhiivist. Ja siis mu esimese teadmise nende kohta ja mida nendega peale hakatagi, me saime ka rahvusarhiivist. Meil esmalt märgati neid raamatukogu avahoidlas, giidide laos ja lasteermis. Me muretsesime kiiresti endale seda söödakeeli või mürgikeeli. Panime neid valitud kohtadesse ja tellisime siis ka mürgega pritsimise nendes ruumides, kus teda oli nähtud. Kohe ei olnud võtta kaubanduses nii palju püüniseid, kui meie hoidlatesse oli vaja. Läks natukene aega paar kuud ja siis me viisime ka kõikidesse hoidlatesse püünised, sõltuvalt siis hoidla suurusest 2-4 püünist seina äärtesse riiuli alla ja hakkasime jälgima siis, mis toimub, regulaarselt kontrollima, kui palju ja kas neid sinna püünistesse läheb. Kõige enam jäi paperisoomukaid püünistesse järgneva 4 kuu jooksul. Ja see on selline aeg, mille järgi võiks püünised välja vahetada. Kuna nad on ka suhteliselt kallid, siis meil nii hästi ei läinud. Me võtsime neid 11 kuud. Aga oli näha, et nagu talveperioodil püünised olid ka juba vanemad, jäid need sinna järjest vähem kinni. Et uued püünised saime siis me 22. aasta aprillis. Ja ega neid väga palju sinna niimoodi ei jäänud, et iga kuu paar tükki. Ja selle aasta kevadel me korjasime nad siis kokku. Uusi püüniseid meil ei õnnestunud saada, aga siis meil pritsisime mürgiga kõik hoidlad ja raamatukogu juurimissaali, mis on ütleme, et 1/3 või alla poole meie kogu majast. Ja praegu siis vajadusel, kui keegi ütleb, et ta on oma kabinetus näinud paperisoomukat, me läheme paneme sinna siis seda keeli või siis ka püünise. Ja nii ta on, et kuigi me teda väga palju praegu majas ei näe, ei ole ma nii naiivne, et arvata, et teda meil enam ei ole. Et küllab ta ikkagi on, ta on väga liikuv ja tõesti, kui sa pritsid ainult või püüad ainult hoidlates, siis tal meeldib ka kabinetis. Ja kahjuks on meie näitustel kahekihilised põrandud, mis on ka väga tore peidupaik. Ja kus on ka teda väga keeruline midagi tema kätte võtta. Ja siis on meil ka prügimajad hoones sees, prügikogumine hoones sees. Kõik see papp kogutakse hoones sees, hoitakse, kuni lõpuks kokku pressitakse minema viiakse. Nii et on päris keeruline. Aga nii meil elu on.
Kas on küsimusi? Aga kui siis ma annaksid edasi sõna Mari-Liile. Jah. Nii, mina küsiksin su käest seda, et kas ja kuidas tegelikult need pabersoomukad teieni jõudsid, kas on võimalik see, et kuna teile tuleb sisse väga palju mujalt näitused, et teil on nad nii toodud? Me oleme püüdnud kõik sisse tuleva materjali, mis on seotud näituste või kogudega alati külmutada. Aga meil tuleb õmmel väga palju sündmusi majas. Meil on toitustus majas, mis kõik alati kasutavad mingisuguseid pakendeid. Ja seda on väga keeruline kindlaks teha, kust nad tulid. Me püüame küll hoida väga kogusid ja kõik kogudesse tuleb alati kõik külmutada, aga noh, sündmusi, toitustust, seda kõike me ei suuda ohjata. Tere ka minu poolt. Tegelikult peaksin täna Luti tal olema, kes on rohkem selle probleemiga tegelenud, aga kuna ta täna tulla ei saanud, siis palus, et mina selle teile ette täna kannaksid. Mis meil toimub rahvusarhiivis putukatega? Et, nii. Siit tööta. Kus ma saan edasi? See nool ei tööta. Tulid sa läksid ära kuskile? Ei, kõik on õige. Nüüd on õige. Jah, kõik on õige. Et alates eelmise kümnendi keskpaigast on tõusnud pikasabaliste soomukate levik peaaegu kõigis Euroopa liikides. Ametlik pabersoomuka esimene leid Eestist pärineb 2018 aasta ja see on siin kõige alumine rida. Teine ametlik leid siis sai kinnitatud 2009 aasta rahvusarhiivis Tartus ja see on siis Noora uus maja. Ja siis on selline tore veebikeskkond loodud, kus on siis ka kõik ilusasti kirjas. Et kellest me siis täna räägime? Loen siit ette, mis Rutt mulle saatis, et 2019 aasta vara kevadel jäid Noora maja büroo poolel mitmel kolleegil töö- ja toaletruumides ning trepikodades silma suhteliselt suurte mõõtmete ja jultunud käitumisega tumehallid tilgakujulised putukad. Päeva valgustega inimtegevust nad ei peljanud, mõni leiti kokemata isegi kabineti laual toalille ümblispoti põhjas ringi sibamas. Varsti tuli teated ka hoidatest. Putukaid nähti liikumas nii keset hoidlapõrandat kui ka mobiilsete liiulite rööbastel. Noorast tuvastatud soomuka sarnaste putukate suur arvukus märkimisväärsed mõõtmed koos tundlate ja sabaniitidega umbes 4 sentimeetrit ning ebaühtlased leiukohad tekitasid rutil seose hiljuti kuuldud Stockholmis toimunud rahvusvahelisel konverentsil. Seal siis oli pikemalt juttu, et on teitud uus liik, kes on palju jultunum kui tavaline majasoomukas. Seireks kasutati siis liimpüüniseid, mille keskel on siis selline nendele putukatele just meelepärane tablett. Püüti nendega neid kinni. Siis on söödad. Seal selles plektopsis siis on indoksakarb nimeline kemikaal ehk või kemikaaliühend ja see on siin täna mul kaasas ka, et siin kasti sees on palju tõrjevahendeid ja ka seilevahendeid, et aga see keel jättis väikese pleki, et siis leiutati selline asi või Rutt leiutas siis, et paneb alla väikese riba maalriteipi ja selle peale selle keeli, et siis see maalriteip on kergesti eemaldatav ja mingid jälge ei jäta. Ja teine siis on puuraks, kuhu vahele nad siis ka sellised paperist kokku pressitud kihid, kuhu vahele oli siis see puuraks pandud ja sinna vahele need putukad läksid
ja sealt seda sõid, et see mõlemad need ained on nagu pika toimega, et kui see putukas peaks nüüd tagasi jõudma oma pessa ja seal oma otsad annab, siis teised putukad saavad teda edasi süüa ja see niimoodi siis levib. Et siis me kasutasime selliseid söödatopse. Siin on nüüd teine aine küll sees. Need meil olid kasutuses nii Tallinnas kui Tartus. Mis ma võin veel öelda, et Noora on küll uus maja, aga Tallinnas on vana maja. Meie saime oma putukad teistmoodi või noh, tuvastasime või ja ütleme nii, et tuvastasime siis nagu teisel meetodil, aga et need söödatopsid olid meil mõlemas majas üsna sama aegselt ja selle söödatopsi juures võime öelda, et oli arvukalt surnuid putukaid. Et olid hästi tõhusad. Siis tellisime mõlemasse majja, nii Maneesi majja Tallinnas kui ka siis Tartus Noora majja professionaalse tõrje. Kuna meie majad kuuluvad kõik RKS-ile, siis RKS siis organiseeris meile siis tõrjefirma, kelleks oli siis Renkotil. Ja esimese tõrje tegid nad siis Tripton Fokeriga ja see mürk ei annud võib-olla niivõrd head tulemust, et mingi liikumine jäi alles ja siis paari kuu pärast tehti järgmine tõrje Fendonaga. Ja Nooras tehti terve maja, mis on 10 000 ruutmeetrit, absoluutselt kõik ruumid, kõik seina ääred, tehnoruumid, kõik. No mina tahtsin seda sama tõrjet natukene hiljem, siis teatas mulle RKS, et kus te võtate, et teil on ka need. Sest nagu oli, et Tartu oli esimene, kes, või Tartu Noora oli nii-öelda esimene, kes siis avastas, et need sellised putukad seal on. Ja siis ma ütlesin, et noh, ma olen neid näinud siin. Ja siis nemad ütlesin, et ei, te ajate ikka mulle täiesti jama juttu ja teil ei ole seal kedagi ja koristajad kinnitavad ka, et teil ei liigu seal kedagi. Ma ütlesin, et palun mulle siis püüniseid, et ma püüan teile siis mõne kinni. Ei, teil ikka ei ole seal kedagi. No siis me läksime ise poodi, ostsime endale püünised ja teisel päeval, kui me juba endale elukad kätte saime, siis järgmine päev olid meil ka siis professionaalsed tõrjujad kohal. Mina nii ulatuslikult Tallinnas seda tõrjet ei teinud, et tegime ainult keldriruumid, trepialused, materjaliruum ja hoidla eesruumis. Et kui Rutt väidab, või noh, ütlebki, et neil on nüüd elu rahulik, et pole nagu kedagi väga ilmutanud, siis mina tellisin nüüd uuesti kordustõrje. Et 2019 detsembris ma lõpetasin ja siis täna on meil 2023, nii et olen ma teist korda samal teel. Et jaa. Ja siis on meil veel halb uudis, et juba on uus liik tulemas. Et üsna sama käitumisega. Euroopas juba on ikka paljudes riikides, kus ta on juba kohal. Uued konverentsid kõik sellest räägivad. Võib-olla täna siis Matti Martin oskab temast rohkem rääkida. Üldiselt sööb täpselt sama asju ja on sama tüütu kui paberisoomukas. Kuidas me nad endale saime? Noora ilmselt sai ta ikkagi endale ehitusmaterjalid ja sellega, mis sinna kõik kaasnes. Kuid Maneesi uus maja, Maneesi vana maja, me saame riigihankega iga aasta euroalustel tulevad sisse sellised pakkematerjalid meil. Ja siis, kui ma siis selle pakikese avasin, siis sealt vahelt hakkasid välja jooksma putukad. No, loomulikult metsin selle töö pooleli ja tellisin kohe tõrje, aga ikkagi, et olla ikka väga ettevaatlik, mis te endale majja nagu toote. Et on hea meel, et saate oma materjali kätte liigihankest lõpuks, aga kes sealt vahelt välja jookseb, et tuleks nagu jälgida.
Siin on pildid kahjustustest, need on nüüd minul ühest uuest korterelamust, kus just nagu Eve ütles, et älge oma raamatuid maha pange, mina seda tegin teadmatuses sellel hetkel, ütleme mingi 5-6 aastat tagasi, ja olid nad mul ladustatud niimoodi üksteise otsa seina äärde ja tulemus oli ka käes. Et mis soomukas seda nüüd täpselt söönud on, kas paberisoomukas või majasoomukas, ma seda ei oska öelda, aga kindlasti mingi soomukas sellepärast, et sellel ajal nad seal ringi liikusid ja ma neid seal päriselt nägin ja ära surnud olid seal vahel ka, nii et aga nad on jah valikuliselt, et mul olid ühed raamatud pakendatud lihtsalt paberisse, see paber on siin ja siis millegi pärast on nad armastanud ka seda kalinguri siin süüa, mis on siis siin, ma ei mäleta, kas on Eesti inglise või inglise Eesti, ühe nad siit ära teist ei armastanud. Nii et kus siis abi saab, et lihtsalt tegelikult netist otsides leiata päris palju tõrgefirmasid. Ma ütlenki, et kuna me oleme RKS, siis RKS tellis meile Lenkotili ja Lenkotiliga meil on hea koostöö, mingit reklaami ma ei tee, aga noh. ja tagasi sidest nii palju, et nemad on saanud nagu meilt tagasi sidet, et tegelikult ka see rusakatele mõeldud mürk mõjub siis paberisoomukale ja kui ma nüüd siin poodides käisin ja otsisin neid erinevaid tõrjevahendeid ja seelevahendeid, siis ühes poes küll ei olnud ühtegi majasoomuka tõrjevahendid, kuid seal oli müüja, kes teadis, et see prussakatele mõeldud keel mõjub ka. Nii et info liigub. Mis me teeme selleks, et siis seda kõike kuidagi kontrolli all hoida? Külmutamine, kamma kiiritamine, kahepoolse teibiga piiramine. Kahepoolse teibiga piiramine on see, et tõesti need kaubaalustel, mis sisse tuuakse, et see on nüüd ka uuem teadmine, et need alused ümber ringi ära teipida kahepoolse teibiga, et kui sealt keegi siis välja hakkab jooksma, siis ta jääb sinna teipi kinni. Katsetada veel pole jõudnud, aga ma arvan, et see tegelikult päriselt ka toimib. Ja et siis mitte kohe hakata lahti pakkima ja lasta neil jooksu minna, et nad ise jooksevad sealt natukse aja pärast öösel välja. Külmutamisega on ka kogemusi olnud, et isegi meil tuli väljastpoolt tellimus putukate külmutamisel, et külmkapp tuleb kindlasti viia ennem juba vähemalt miinus 23 graadi juurde, mitte nii, et asjad on seise siis külmkapp tööle panna, vaid ennem juba külmkapp tööle panna, et muidu nad vist mõtlevad, et tuli talve uni ja pärast on veel näljasemad küllest särkavad. Ja siis on siin tõesti praegu, võrreldes 2019. aastaga, on kaubanduses levinud igasuguste püüniste mürkide kättesaadavus väga palju paranenud, et täitsa uusi tooteid on minu jaoks oli siin isegi külm spray, mida ilmselt on päris raske kasutada, sest ta lihtsalt enne jookseb ära, kuni sina selle spraypudeli juurde jõuad, aga olemas ta on. Ja siin ka see tripton, mis siin all on, see on ka üks selline täitsa minu jaoks uus asi, aga Norras see esimene tõli ja just sellega tehti, et see on nüüd selline muidugi, millega ei tohiks 12 tundi selles ruumis olla. Et see teine tõrje, mida professionaalid kasutavad, mis on, ma kohe otsin, sellega on juba see, et võib 2 tunni pärast seal ruumis edasi tööd teha, et midagi hullu temas nagu ei ole, et kui ta seal põranda ääres ära kuivab, siis põhimõtteliselt võib seal ruumis edasi toimetada. Tal on klagu. Ei leia seda nime siit ruttu. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Renee Haljasmäe, kõrgem kunstikool Pallas. Mina tahtsin küsida just selle kahepoolse teibi kohta, et kas see on mingi spetsiaalne või kui lai see peab olema, et ta efekti annaks? No nendes lääne ettekannetes on siis olnud, et see võiks olla kuskil 3-4 sentimeetrit lai
ja täitsa ehituspoest lihtsalt, et peaasi, et ise põlanda käest küljest ta lahti saate. Et noh, kuna ta on kahepoolne teip, eks ole, et ta põlandale ka mingid jälgi jätaks siis. Kas teie olete ka kasutanud oma asutuse? Ei ole veel jõudnud. Pole riigihankega, riigihankega tulid asjad ära, nii et ja seekord sealt kedagi vahelt välja ei jooksnud. aga ei plaanis on, jah. Selge, aitäh. Aitäh, kas veel küsimusi? Ma täpsustan veel seda, et kuna riigihanke võitis meil see aasta jälle sama firma, siis me andsime loomulikult neile teada, et selline asi oli juhtus, et palun tehke tõrjet ennem, kui te need asjad meile toote. Ja ilmselt nad seda tõesti tegid, sest sellel aastal meile selliseid tegelasi ei saabunud nende materjalidega.